Aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini abang ta neli nanglitum aphan voreng avarsai aputhak si labangso a video along nangthan pachini pon ikpo. Women and Child Development pen kapeklang pon avoreng avarsai do. Hadak security guard lapen cook atum aphan sitame penang an post a vacancies abang kipi pon do. Lasi prapjin pen ili Karbi atum sitame nanglitum jokdun iknon, kejokdun labang ke sika isi ta nanglitum application fee lata nanglitum pi nangnelo. Tangte non labangso avoreng avarsai aputhak le labangso video along chethan pon lonang. Nanglitum labangso YouTube channel subscribe krelang pulote subscribe iknon. Latest update nanglitum kelongverji aphan bell arjan theklong, hadak sitame nanglitum ber pon ikdet non. Tangte non pathek pen labangso avoreng avarsai aputhak lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Directorate lapen Women and Child Development Assam ahin pen sitame dak employment notice abang release ponlo. Kadokave pen 315 a post under Shakti Sadan pen paklang pon iklo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum online pen prapjin nanglitum jokdun iknon. Lapen non neli nanglitum aphan details dak nangthan pachini pon ikpo, kopipi a post a vacancies kacharleng ring ko-ansi kenangji ma. Aphrangsi Women lapen Child Development Recruitment 2024, number 1 along Resident Superintendent along bak ke kadokave pen a post 35 an a post dak pi ponlo lapen kacharleng deng kenangji mate education qualification lapen experience kenangji labang ke any woman having master in law lapen social work lapen psychology, social science lapen physiology lapen maximum 5 years experience donangpo working on women related domains in administrative setup with a government or non-government project along ke-undun tangtum nangpo. Lapen candidate should the preferred resident of local community so that human resource of the express utilized for the effective functioning of the center. Lapen dak number 2 along abang ke office assistant aphan sitame dak kadokave pen a post abang 35 an pi ponlo. Kacharleng deng kenangji labang ke graduation pass nangpo, maximum 3 years experience donangpo. Lapen puthot dak number 3 along multi purpose staff laphan abang ke dak 17 an, diya iktha 70 a post vacancies pi pon iklo. Lapen kacharleng deng abang ke any person who is literate with the knowledge experience in working in the relevant domain, high school pass or equality to the purpose. High school le pass tame nanglitum la multi purpose staff labang ke nanglitum labangso avoreng avarsai along abang ke jokdun long ikpo. Lapen puthot dak cook atum aphan sitame pi ponlo, kadokave pen dak 70 a post pi ponlo. Lapen education qualification labang ta high school pass an tame lapen asapso kitun kedang anat labang ke experience donangpo. Lapen security guard mate night guard aphan sitame dak post a vacancy kadokave pen dak kipi pon labang ke 105 an a post pi pon iklo. Lapen security a post aphan kacharleng deng abang dak tok ponpe sitame security guard anat 2 years experience mate keklem tang atum, nanane keklem tang atum do pulote alanglitum dak experience labangso a certificate nanglitum semarsi pilote labangso avoreng avarsai abang nanglitum long pon ikpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat sitame nanglitum la security guard jongsi klem ingtung pulote dak 105 an a post do. Lasi prapjin pen nanglitum jokdun iknon lapen cook along sitame dak a post do. Lapen district kososo district pensi dak kachethang ma mate kejokdun longji lapen akam keklem nangji ma pulo tangte Bajali lapen Baksa, Barpeta, Biswanath lapen Bongaigaon, Cachar, Charaideo, Chirang, Darrang, Dhemaji, Dibrugarh, Dima Hasao, Goalpara lapen Golaghat, Hailakandi, Hojai, Jorhat, Kamrup Metro lapen Kamrup, Karbi Anglong lapen Karimganj, Kokrajhar, Lakhimpur, Majuli lapen Morigaon, Nagaon, Nalbari, Sibsagar, Sonitpur, South Salamara, Mankachar lapen Tamulpur, Tinsukia, Udalguri lapen West Karbi Anglong an dak a district abang pi pon iklo. Lapen eligibility criteria abang lasonlo, Women and Child Development along abang ke. The candidate should not be less than 21 years and more than 38 years. A candidate labang ke 21 pen akekom kalidet nangpo lapen 38 pen ake-ong kalidet nangpo. Age relaxation abang dak pi ponlo, SC atum aphan 5 years lapen ST Hills lapen ST Plains atum aphan sitame 5 years an pi pon iklo. Pulo tangte dak 38 pulote 39, 40, 41, 42, 43 arta abangphu mate abangpi atum abangke jokdun long ikpo. Lapen application fee labangke candidate are not required to pay application fee submission on their online application. Lasi candidate atum labangke nanglitum application fee abang sika isi ta pinangne. Lapen documents amukha abang lasonlo, nanglitum employment exchange labangke nanglitum kenangsotlo, lapen declaration form mate family norms labangso forms tame nanglitum kipidun nangji labangke kenangsotlo. Lapen passport photo nangpo, lapen signatures tame nanglitum upload ik nangpo. Lapen labangso online application dak ke-apply kecheng labangke 27 February 2024 pen, lapen 18 March 2024 si last date lo. Lapen nanglitum online application ke-applyji aphan labangso video description kali pulote nanglitum Telegram channel along sitame link long ikji, halabangso link along ber pen nanglitum apply dun ikphit tame lo. Lapen puthot neli nanglitum aphan dak official notification nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Screen along nanglitum thek pon long ikji, lahelo advertisement alo lo, nanglitum dak klardak sitame thek pon long ikpo. Documents kenangji labangke education certificate nang, qualification nang ikpo, lapen age proof certificate, lapen voter ID, work experience, lapen caste certificate sitame nanglitum kipi abangke kenangsotlo. Lapen resident superintendent 35 la post lo, la all district aphan lo labangke nanglitum la screen along thek pon long ikji. Lapen cook along abangke salary abang 10,000. To change your